E ki to pe fer le 19, le 20 ek le 21 avril? To pou ki fer mwa gagn palpitasion, mo pa kone ki fer. E vini avek mwa, nou al soz Maurice Active Toi. Kiete sa, sa ankor? Se enn salon du sport, de la détente et des loisirs le 19, le 20 ek le 21 avril. Ayo, nek salon, salon, salon. To pa kapav les mwa asiz dan mo salon, relax, trankil, kouma tou dimoun? Non, sa salon la, to pa le rate sa, frer. Be ki fer, ki ena de si spesial dan sa salon la? Sa salon la, kot to ale, pou ena lanimasion, pou ena demonstrasion, pou ena inisiasion. Animasion, demonstrasion, inisiasion, ki zafer? Be tou bann spor ki pou ena laba, kouma volleyball, aquagym, labox, basket, rugby, arts martiaux, billard, escrim, natasion, basketball, anfin, tou kalite spor. Wi, me get sa, get sa, get sa. To, to mwa sportif, twa? Ki mo al fer laba, mwa? Mo pa pou fer zafer sportif, tousala, mwa. Me zisteman, sa pou montre twa ki, okontrer, li fasil pou to inskrir twa dan enn spor. Li pou montre twa ki to kapav, twa, rant dan enn spor. Apre, pa pou ena zis bann dimoun spor, pou ena bann dimoun ki fer lwazir osi. Lerla to pou al dekouver bann nouvo lwazir ki pe fer dan Moris. Lwazir, wi. La, sa, wi, lwazir, mo divan, divan, mwa. Sa se sir. Pou lwazir, mo pou ale. Sa pou lwazir. Kot sa pe fer sa? Côte d'Or Sports Complex. Ok. Lantre gratwit ziska 12 an, me apre se 100 roupi lantre pou tou leres. Donk 100 roupi pou leres. Mwa, mo pey 100 roupi. Be, mo pey pou twa. Ale, be, ale, wey, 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 ale, wey, wey, wey. Isi.